Enti ku kan, oh lama ku udah becinta iya seh. Tips ti keterubah nya diberi Shirley enggau Nomi. Ku ngarap ke sedikit sebanyak tips diberi seduai tu ulih nulung kita lah untuk kita tu tadi enda ingat ke ex agi ex tu tau tunda nya. Okay kali tu kami duai ke madah tips kami duai lah kena move on. Enti ku kan oh lama ku udah becinta iya seh. Bagi ku cara ku move on suba. Aku cuba ngiga apa yang ku suka macam ku suba kan ku gila mai enggau drama K-pop. K-pop nya aja peda ku. That's how I move on suba untuk laban move on kan mesti enggau ngiga sesuatu untuk mengalihkan perhatian deh so ku. Aku ngau ku suba meda K-pop nya aja. Oh maksud iya membusykan diri lah. Hmm kira ah ya membusykan diri. Alright ti bagi aku pula. Okay try untuk ngelala orang baru. Uh, bekelala enggau orang baru ni nemu bisi ngait ka. So maya becinta nya nuan akan apa nama nya enda teringat ke ex kita. Lama-lama kita akan move on. Pasangan kita nya pun akan meri uh, mengalihkan perhatian mega awak kita nak pikir pasal ex kita ke suba. Tips kami belala enggau baru tips aku mengalih perhatian. Mengalih perhatian. Tips sigi da nya munyi kurang lah. Good revenge is a good healthy body. So maksudnya? Berubah. Berubah berubah ari segi fizikal, mental berubah lah laban ti nyema ne. Nyadi hok kuat lah. Bukai ti nyema ne suba kan nuan. Style kuno nyadi fashion gi lah awak iya keni ba nya awak iya nesa ninggal ke nuan dah aaa nya cara move on sigi da bagi ku lah. Tembu tembu ex nuan tenda ulih move on ila. Benda anu bukai. Aa nya masalah iya lah yang penting kita empu dah move on. Next tip ari aku iya nya kita badu ngenang atau ke kita ke ngagai tempat ke selalu enggau kita. Begulai enggau ex suba lah. Anang kia lah. Untuk mengim, alasan untuk mengimbau masa lalu. So, move on ja lebuh tempat nya. Kan kehidupan nuan ngiga sesuatu yang baru, ngiga hobi baru ka. Awak kena ngingat ke nuan nya masa suai deh begulai ngiga beken ti suai deh selalu agai taman. Anang agai taman nya agai mall ka agai kedai kena makai ke bukai lah. Tips aku sigi tau keni ba travelling ah keni ba nya. Ngelantang ke ati lah. Kai travel agai endur bukai bai bala kaban bai ga bala family travel agai endur bukai tapi diatu kitai benung te nya. Enda ulih lah lepas lepas nya aku tau. Last tip ari kami duai block semua media sosial bala. Ex nuan. Oh, blog. Blog. Blog, blog. Why? Why? Laban ti nuan agi befriend ba FB enggau iya, of course iya bisi ngepost apa semua, ngepost gambar iya lagi terpansa lagi anu aru rindu ke aru tingat ke janji-janji manis seduai, kenangan-kenangan seduai. So nya ngasuh seduai enda ulih apa nuan enda ulih move on. So that's why lah nuan perlu block dulu untuk sementara tapi anang selama iya lah. Blog dulu dah non ngasai non dah move on dah bisi orang baru so non ulih uh, unblock baru so ulih jadi kawan kenya lah alright. Harap ke tips nya ulih membantu kita lah. Hmm, anang di nya lah di press ulih semua ulih uh, ulih diubah ulih dimansang ke diempu. Don't don't stress yourself munyi ku orang putih. Hmm. Okay untuk tips seterusnya aku deka nanya aku empu uhh brother Dickson. Kitai nanya iya lah nama tips move on eh. Am kita call iya. Hello bro ah uhh ulih deka meri aku bekeni tips kitai ka move on? Eh ukai lah ukai aku enti aku. Senang aja ngiga pangan baru. Nadai lah enti dik free just padah lah nama tips move on tu laban mayuh kaban ku tu bedau nentu ulih ulih move on tu aaa. Okay, thank you. Alright, jadi ditu aku deka bekongsi tips-tips bekeni ka move on enti nuan dah break out tauka putus enggau pangan nuan. Alright, we start with tips number one. Tips keterubah, anang nyimpan contact number alright tauka anang sekali-kali nuan agi bedau bekaban enggau iya ba Facebook ba uhh dini-dini social media. Nama kebuah nuan tau anang friend agi enggau iya ba Facebook tauka IG laban sagi nuan bisi bekaban enggau iya maya post iya mansa ba Facebook gambar iya mansa ba IG nya akan meri nuan agi sinu ngenang uhh nuan akan nyadi stalker munyi ku orang jadi perancangan untuk move on eh bisi gambar baru. Alright. Tips number 2, nombor 2. Anang agi nyimpan barang tauka gift, birthday gift, anniversary gift maybe ti diberi pangan lama nuan. Chunto iya enti baka iya kala meri nuan jam, kala meri nuan baju uhh tau buai tauka beri ngagai orang bukai. Alright, tips number 3, nombor 3. Jaga penampilan diri. Jadi enti maya suba nuan bepangan nuan sigat tang bedau chukup sigat. Jadi nuan ka move on tingkatkan penampilan chara nuan deka ngiga sumber baru and nuan tau aktif bekelala bekaban enggau orang di Facebook online dating maybe. Semina siti penanggul ba tua. Next tip. Hai, serito kami duai ka bekunsi tip untuk move on. So, keterubah nama tips nuan? Emm tips tips keterubah iya nya anang nyimpan perasaan benci ngagai ex. Enti nyimpan perasaan benci tu sebenarnya ngasuh kitai Enda ulih ge ngelupa ke iya. Maya ati kitai pedih, kitai pedih ka kati manah kitai pedih ka ngelupa ke iya ge meh. So lebih manah kitai anang nyimpan perasaan benci lah nya aja. Tips kedua iya nya enti ulih buai meh cek enggau semua gambar ex kitai. Jari kitai tu sigi ngejenuh. Sikot amat ngatur-ngatur utai lalu ke chat sampai ka ulih tepeda ke chat suba. Utai nya ulih meri ati sinu lalu meri pedih ati ngagai sapa-sapa. Lalu ka teringat enggau begulai enggau ex. So kitai anang lah uhh pulai enggau ex baru enti ulih. Nya aja. Bye. So hi um tip number satu ari aku untuk move on adalah uh nuan kena ikhlaskan apa utai ke dah nyadi antara nuan enggau iya like nuan nibuh mempersoalkan why you guys udah putus and nadai jodoh untuk begulai and tip number dua ari aku uh nuan kena lebih sayau ke diri nuan empu. Laban nama hal uhh ketegal maya nuan enggau iya nuan lebih seduai lebih mayuh begulai and mesti bisi salah siku akan korbankan hati enggau perasaan ego and everything so diatu nuan kena fokus ba diri nuan empu lebih sayau ngagai diri nuan empu. Luangkan mayuh masa enggau orang yang. positif and supportive ataupun nuan ulih pergi gym ka bina badan lah kan and then memasak ka belajar masak ka or what. Okay. Thank you. Hi guys, tu tips move on daripada aku. Okay, yang first kali dia mesti adu ialah dek tontonlah sebanyak mana pun movie yang dek suka tapi anang berkisahkan tentang cinta langsung lah. Di medaklah action ka, cerita hantu ka, cerita lawak ka, apa-apalah yang boleh ngagak dek lupakan dek pu masalah lah. Okay, and then second ialah hidupkan hobi dek. Contohlah nanti dia suka bermake up ka, maka aku dek main video game ka, apa-apalah, apa-apa yang dia minat, try to selalu adu hobi dia lah. Okay, jadi tu aja lah aku tips move on setakat tu. Okay, dah. Bye. Bisi duit ke tips ianya ari kawanku ari Semenanjung. Laban sida enda nemu jaku Iban nyadi jaku Melayu lah sida ya. Anang lupa untuk share video tu awak ke kaban kita ke beda ulih move on nya ulih move on lah. Nulunglah kawan kita. Tips aku untuk move on ialah to live with it. Aku ambil contoh relationship and also satu tragedi dalam hidup kita. Kita kena belajar untuk hidup dengan benda tu. Sebab kalau kita move on, kita tolak tepi, kemungkinan besar benda tu akan jadi lagi sekali. So cara dia ialah untuk kita terima apa yang dah jadi, terima dan mungkin kita tak dapat yang nak elakkan, sebab tu kita kena live with it. Sebab mungkin, let's say kalau macam relationship, kau akan jumpa orang tu esok and kita tak dapat nak elakkan. So yeah, that's why kena live with it, accept it and kita kena letakkan dalam diri untuk become better. Jadi hi guys, aku rasa kan kepada sesiapa yang tak boleh move on dengan ex-ex korang tu, korang kena makan banyak-banyak. Gitu. Bila korang makan banyak-banyak, korang akan bahagia dengan makanan. Tiba. Jadi itulah punca makan banyak-banyak dapat menjadi salah satu macam punca untuk korang move on dengan ex korang. Jadi makanlah banyak-banyak supaya korang boleh lupakan ex korang yang kurang berguna itu. Ha. So, jangan lupa subscribe channel Abang Nur Raven dan tekan butang like for this video, okay? Bye.